Bel cha vo giò hoz darcheu pro no, el sono scena e eu nu sa scha vo vaivat savü, ma eu n'ha eir üna staila sül Walk of Fame a Hollywood. Qua es üna via plain stailas cun sü noms da superstars. Ed eu, eu n'ha eir uschè üna. Ai, ok, forsa neir na. Ma chi chi ha propa tschüf uschè üna es il chan da Charlie Brown, Snoopy. E qua non es capità be per cas quist'eivna, na, quist'eivna vegn nempe ora il nouv film da Snoopy i'ls kinos dals Stadis Units. E pro no vegn il film lura ora alla fin da december. Ün, duos, trais, quatter, tschinch, ma qua sun circa tschient. Schi, in circa tschient lös vegn in Grischun fabrichà, renovà e spostà. E quai vias. Dad üna vart daja quests plazzals per schoglier els problems da colonnas. Da tschella vart daja precis pervi da quests plazzals colonnas dad autos. Sco per exaimpel immez la cità Cuoira. La via es gnüda serrada del tot per s-charpar davent la rondella e far üna via guliva. L'incuntrari es capità a Cuoira Vest. Là es gnü fabrichà, eir scha na amo del tot a fin, üna rondella per chi dà pü pacas colonnas. Avant deva là nempe bod mincha di colonnas per gnir aint ed our da cità. Star in colonna nu fa mai spass. Ni davant la cassa, ni davant il runal da skis, ni aint il auto. Ma ingio chi dà bleras persunas cun autos, daja pel solit colonnas. Ma co es qua insomma pussibel da spettar uras ed uras in üna colonna? I dat treis motivs per ina colonna. In accident, circa ina quarta da tut las colonnas datti pervia dad accidents. Ed è circa ina quarta da las colonnas vegn caschunadas entras in plazzal, entras renovaziuns e construcziuns da vias. La gronda part da las colonnas datti denton perquai ch'i ha memia bia autos che volan ir il medem mument ella medema direcziun. Per exempel sche biars van la damaun a luvrar ni tuts volan il medem di en vacanzas. E cheu dat il fenomen dil collaps dil traffic. I dat colonnas, ils autos stattan eri e tuttenina, senza raschuns, va il traffic puspei. Quellas colonnas datti perquei che in ni plirs automobilists ein buc attents e freinen senza raschun. Igl automobilist che suonda sto era frenar ed aschia vinavon. E tuttenina dat ina liunga colonna che blochescha il traffic. Per intercurir co ina colonna entscheiva han perscrutaders fatg in test cun autos che van en rudi. Ils automobilists han survegniu il camond da semplamein ir suenter igl auto avon el. Mo cul temps han ils automobilists piars la concentraziun e tuttenina ha in stuiu ir sils freins per buca seglir davos en a l'auter. E la reacziun ha entschiet, mintga automobilist che suonda frein in tec pli fetg e tuttenina stat eri. Savessas da metter avant da star in üna colonna da 176 kilometers e manai üna colonna chi va da Scuol fin a Turitg. Quai es la pü lunga colonna chi ha insomma gnà dat e quai illa Frantscha avant 35 ons. O colonunas ha eir dat in China. Là han stuvü reducir 50 spuras sün 30 e quai ha eir pisserà per colonnas. Ed uossa pro Total Choter, ün giuven champiun svizzer. Quei cheu ei Jamie Huser, il buob dad 11 onns, stat si Flem ed ei era in campiun svizzer. Sedamondans mo en tgei sport che Jamie ei il meglier svizzer. Val cun skis? Eis el in ballapeist? Ni dat Jamie forsa hockey? Ni tennis? Val cun aissa? Jamie Huser ei wakeboarder, il meglier ch'i dat en Svizra. Ed aschia vesi ora sch'il buob dad 11 onns ei en siu element. Vi dall'emprema ga sil wakeboard seregorda Jamie strusch pli. Zaco s'auda quei sport ils Husers semplamein en famiglia. Mein Papi war ein Wakeboarder und dann haben sie mich mit 3 oder 4 aufs Brett da und dann konnte ich einfach fahren und ich habe jeden Tag fahren, mehr als die anderen. Und dann bin ich so gut geworden jetzt. Jamie ei ius igl uost alla partenza culs gronds ed ei daventaus campiun svizzer. Il buob dad endisch onns ha schau davos el tuts, e quels che eran dubel schi vegls sco el. E champions ston ir a scola. Jamie va alla tschunavla classa Flem e sper la tabla penda in autogram dad el. E tgei cletg al oz suentermiezdi mo ina solia lecziun. E vinavon vai cul trenament ella freestyle halla a Laax. Jamie vegn vi cheu per far il skaten e per trenar novs tricks. Tgei ch'el fa pare sco da beiber aua. Ich habe das einfach im Blut oder ich kann das einfach so machen und ich mache es auch gern. Und wenn ich will, dann will ich es auch machen. Und man muss den Willen dazu haben. E perquei ch'ins sa buc cun in tschef tras quella halla, trenescha Jamie ils trics da wakeboard sil trampolin. A cheu eis ina lecziun gratuita. Jamie muossa nus co siu tric preferiu va. Das ist ein Whirlybird und der funktioniert so. Du machst einen Backflip und dann während dem Backflip tust du mit der Hand und mit dem Arm da oben durch, so und dann wieder so. Ich zeig's. Jamie Huser metta buc neu segls che fan tuts stuorns. Il campiun svizzer sa era exact tge ch'el vul contonscher cun siu sport. Profi werden und Wel also Weltmeister werden und der Beste vor Welt. Il campiun svizzer suenter il training sin via casa a chi sa. Forsa udins schon gleiti ch'il meglier wakeboarder dil mund, il campiun mundial, vegn da Flem. Vo savaivat, ant il nos studio es tot pussibel. Ma Lindsay Pollack, quel sa far quai. Far our d'üna carotta üna clarinetta. Quist video han vis fingià sur 5 milliuns persunas sün YouTube. L'australian Lindsay Pollack piglia üna carotta, fa qui e là üna fora, metta dad üna vart ün padriöl e da tschella vart ün bochin da clarinetta. Tuna bain super, o? Üna pitschna istorgetta n'haja amo per vo. Vo vaivat sgür eir fingià üna discussiunà sur da Facebook. Es quai ussa bun o nö, es quai in o out? In mincha cas dà ussa ün stüdi chi dess gnora chi muossa, sainza Facebook as esa pü cuntaint. 1300 persunas han fat ün experimaint l'eivna passada illa Danemarc. Ün'eivna sainza Facebook. Eir Solveig Höck ha fat quai. Ella e tuot tschellas persunas han stuvü dir avant quell'eivna e davo quell'eivna quant cuntaints chi sun. E voilà, Solveig e tuot tschellas persunas d'eiran pü cuntaintas in quell'eivna sainza far adöver da Facebook. Ma uossa tanter da no, da na star stut chi füss pü agreabel tanteraint ün jada sainza Facebook. O simplamaing üna buna misculanza. O? Quai es stat il Minisguard, fat üna bella fin d'eivna. Tschüss, in tschembel!